Txhob luag. Tus no ces yuav mus thaij movie ces nws tseem los xob los ua nws si. Xav luag tiag tiag. Yuav mus dab tsi tseem xob los ua nws, los yus tau tau, saib nws ua kom tag saib nws ua cas os. Rov qab mus thaij movie dua. Hais tsev no thaij thiab tsis au, kuv lawv laj laj hais lus li. Thiab peb rov qab mus thaij movie dua na. Xyov twb hais kuj los li ntawd tab sis mas pab peb mus thaij daim movie tshiab, thaij daim movie tshiab. Daim no ces yog kuv thaij kiag na. Peb thaij movie tshiab. Mus tsi os pab na es? Thaij neem los. Nej thaij daim movie hais cas? Lub ntsug lub neej los? Npaj siab saib na. Peb yuav mus thaij na. Nkauj Ntsuag. Tsis ntiv tau dej, ntiv pob mov ob tug qhiav pob. Peb mus coob tiag. Hais tsis, koj tsis hais koj niag ntawd puas kom xa tuaj? Zoo, tsis muaj tsev nqeeb ces peb mus puag nram ib tug nas ej lawv lub tsev na. Cov tsev nws kuj tsis yog tsev nqeeb kiag thiab, tsis yog tsev koj kiag thiab. Cov tsev yog koj tsis koj ib tsov tos. Tham maj das xwb. Tus na ej, keej tiag tiag tus na ej. Nkos nkos, nqes neeg nqes neeg. Tus na ej, mus na nej tsev los? Los. Tau. Koj lub pom tau dab zog, pom tau liab zog yom. Tau pob rau. Tab sis cov tsis aiv cov pob li as. Cov neeg muaj pob mas. Pom tau zoo zoo nkauj. Xiu, peb noj tsi? Tseem yog tiag tiag. Os yog Xiu, peb noj tsi? Noj tsi? Pab Nyiaj, Xiu, noj tsi? Tseem yog tiag tiag, pab no. Tam no ces tseem yog ces tsis noj li. Ib zaug tsaus ntuj lawm ces tsis muaj tsheb rau tuaj rau taw. seem nyuj yees tig sab tom no. Koj yuav dab tsi os? Koj yuav dab tsi? Ntses los? Tab laj Xam Nyej na. Thab Cov na. No, nyob pem los? Thab Cov. Cov ntses. Seem yees pais yuav tau zaub los ces kab nqaus vias rau mov noj. Kab nqaus vias rau mov noj. Koj puas xav paub tias wb yuav dab tsi? Txhob maj qhib, txhob maj qhib, koj twv tau tso. Yuav dab tsi? Coj puab, coj puab tsi? Coj puab. Ne, koj twv yuav ke rau txim. Txhob pub noj. Tsis pub noj. Lawv sab. Tsaus ntuj ces mus yuav cov no na. Tsis qab no na. Plaub tug ces ib leeg tug mas cov koj nyuaj. Dag peb tug na. Los dag koj na. Peb tug na, peb tug ntse na. Na. Tam no ces saib plab rau khoov kua. Tso dag xwb. Kuv yaum ib pab phooj ywg tuaj coob tau txog mas nyias zov nyias kov nyias xov tooj xwb. Thov tsis. Yog. Los peb noj mov. Saib ces nws leej saib ces nws npuav lub qhov ncauj ces npuav lub qhov ncauj, npuav lub qhov ncauj. Xav tias peb los zem.